umongameli uDonald Trump uqenqeza phambili ngevoting akulowa khuphisana naye uJoe Biden kwesona sixeko baqhithana ngaso ngamandla eFlorida nakwezinye izixeko abagacele ivoti kuzo. Kanti ke wayifutela kusihlalo webhodi yakwa SAA uDudu Umyeni kulindeleke kuba anika ubungqina kwikomishoni ephanda izityolo zongenelelo lwamaqumrhu abucala kwimicimbi karhulumente eRhawutini namhlanje. Kokugqibela wayifudula eligosa nenkonzo yesipolisa unikwe iminyaka engama-20 entolongweni ngokudlwengula intwazana eselula iphazamiseke ngokwasengqondweni. Masofane ephelele mphulaphuli kwiindaba zentsimbi yethoba. Zimbabwe izolo iphumelele madoda bethi iqela lasePakistan emveni kokusuka kwi-super over Pakistan Zimbabwe kwi-super over yalala over leyo kugama le yaphumelela iZimbabwe ke apho ke ya ngile thetha baphuphi kumdlalo wesithathu iPakistan mise iphumelele emibini yona imidlalo baphambili kodwa ke senomsebenzi. Sunrisers Hyderabad izolo ikhubisana neMumbai Indians. Sunrisers leqe score ka 49 besilula nje soscore ke baphumelela ke ngothinta abalishumi abafana baka David Warner apho Warner ngokwakhe senza amashumi asibhozo anesihlanu ngeqake ngamashumi amahlanu anesibhozo ka Ridman Saha nguye ke uthe kanti uncede iqela le Sunrisers apho kodwa ke into ethetha uba ngoku Sunrisers zilinde ke ithanbanzima kakhulu ke lanto yale IPL kuyi-eliminator kukho abanye abaya kwi-final straight emveni kwemidlalo yabo bathe babekanti bayiphumelela njalo apho so iseke siyibona into yobana iyawuthi iphelele phi na apho santo bani izolo ke maqela lapho kwelo Mzantsi Afrika bedlala iCobras ke bene-264 for 9 badeclarisha kanti ke bakhupha iTitans zonke ngo-150 ngeli xa ke izolo beyolala ke iCape Cobras no-121 for 5 banelidi ka-235 ngathi noko ziyakhawuleza pha iWarriors zona ke ziKnights ziqhoke iqala zenza 430 for 6 kanti ke baqenga iWarriors ngo-158 kanti iKnights zino 26 for no loss benelidi bona ka 298 runs ethetha uba kunzima nalapho ke kwi-Warriors zethu apha Dolphins qobisana ne-Lions zona apha Dolphins zisalela ngasemva ko-69 runs emveni kokuba ke Phofu Lions zenza 258 Dolphins zona ziyiphaa ke ku-189 for 1 ingathi noko zi-feather beds ezi kulula kakhulu ukuqhorha kubaqhorhi apho bofuna imidlalo eqhubekayo ye-premiership nokunika yona ke kwakhona i-SuperSport United qobisana ne-Stellenbosch zona kapha Lucas Masterpieces Moripe Stadium icala vele kwitsimbi yesixhenxe Chakuma kubisana neMorocco Swallows iziyadiza ngapha eTohoyandou kanti kiBarok kubisana Golden Arrows ePeter Mokaba Stadium ngelixaka amazulu hebe Usuthu mapesa nkono lithathana neBlack Leopards ngapha ke Johnson Kings Park ngelixaka ke iBloemfontein Celtic ikubisana neBuccaneer yona ngapha eDr Petrus Malemela Stadium kanti ke Cape Town City iMamelodi Sundowns eCape Town Stadium ke Soccer City iKaizer Chiefs ithathana neTS Galaxy sibuya nazo kwakho phanga intsimbi esixhenxe zabe sizana yaris kwakho bathobele Vitheka ubhale wathi angiyabala le madoda ngathi ndiye esifihlweni apha eBhayi ngathi ndingubishop ndangazange banditsho bandingubishop ke nandingazange ndifumane plate nyanga ukutya kwaphela phakathi ayisuka ngabe sentile fraud fraud yathi aphila ke kuwe lo fraud le Stama tingobo kanti kuzokhumbula into ebuthi